Esa es una pregunta que a todo momento me la preguntan, que si reparar el crédito es legal. Por supuesto que sí. Tú como consumidor, tú tienes derecho de tú preguntar realmente, de tú cuestionar cada elemento en tu reporte de crédito. Las agencias de crédito, muchas personas creen que pertenecen al gobierno y no pertenecen al gobierno, son entidades privadas e incluso la industria crediticia es de la industria que es más regulada. Y obviamente aquí está lo que es la ley del crédito justo, que nos ampara a nosotros verificar todo lo que son los elementos negativos en nuestro reporte de crédito.